Nazuri baminto manyabako Abari baminto manye binyoro Bachoroke baminto manye binyoro Darira bako Mugaka James ankorogo kibaje tumbiri esiringio nega vanese te gwimene reputaktali ni hili umusie tento musiri kutamocho kurubwa tandi umuisi okebacha liyongine lyake muntu yani Skurboy okay ntatengo te mwanchu buligereri omurobeli ubwanchete mwa omurobeli ubwanchete kurukwa abako talira abakomere moteko era talira bakaye miri moteko era Chire imiti tirante sport kuetira CTV yao ya Getembe Television Network ekiungane kia mwamugusi aye naye tunituaye mapema okay litukulia natalire wi maguru na magendi monyonjo maguru na magendi monyonja kanusia miruka ngachago tinina nyake yo ngachaka gwetinye bigeri mapema bono iga natalira somo chiga iga Mugaka mbuyure Mbia mono sana. Ewa kumiri kwa muri sana. Tinda kumia. Okay. Igo na tari go chapo giga. Asaya ngatia ko rukutata. Botori. Yeah. Okay. Botori. Botori na re kuigwa. Okay. Okay, bono gaiga botori. Nyumba ki bono twaikire. Mwe Sakaboke. Mwe Sakaboke. Yeah. Mwa Sakaboke. Yeah. No na ikire. No mongina. Sakaboke no mongina. Omongina nga kuruku kimuma. Okay, muma. Murake muma. Nere nyogukuru. Yes, nere magukuru. Okay. Nabona manyaye. Okay, bono mokoyone. Ngokobori ngaki ukurukwa. Asa marieta ne nkuruku. Alfred Mageka Mbera Mori. Alfred Mageka Mbera Mori. Bono Mori nere iso. Mori nero mwanchione. Okay. Yeah. You are honey. Yeah. You are darling. Yes. You are sweetheart. Okay. Ngai kwa murusti bono yo Mori. Korwa Geteri. Geteri nsa. Nsa. Okay. Yeah. Igo bona eturi no moseri turi kunya komo afya. Agochira mago. Agotiri muga ende. Okay. Yeah. Arafu ntatengo boriga. Mbero yo ningo. Mbero ininche. Mbira naye. Yes. Okay, there is no any problem tata. Yeah. Okay, kwara chiro. Natali chinga kichinyinge. Kora bagiriti. Kuruna munyomete. Litangane kwa chete asenge yanjiraki. Itangane na cheta sogo chikaromochi. Okay. Na inde bono kagendra ko ende karwarwa tobo kong. Ekere watoko ngo ikobo ukagenda karati kanje narakubuli yoko endo muji go chikoro muji bone gwachete ko umaterero gwerete go chache ko muji naye gwachete ni karona morentire bono go ikoirane twanyorira abana okay there is no any problem okay akabere gwachete kokora na irete chion wi bona bwe gwachi gwatirina Iguatirina as a point tata Magoyone abu watirina as a point bona ligwachire kwa kana chombe okay bona ngati point ga bona ngoroki ngobona gwachikobete Siombe chekero na nkoiro na barangiriti bagacha kero bacha mugo kwana Bible ngocha bari mwakwana ndabarabo mwaigwana bakaracha muragamba mugo gamba so nayo ibete kurwa kero twagamba tukaigwana inengo tugakorana bakagenda okay no ma tingocha gochirori bono ngocha kurigiora bamura baro bagochira toko genda okay ukarugia bamura bakaira chombe ne chimboli chine kawaida igera mwigwana tu igwana emboli nero elio maite kolete ndagiro talikoli ne mboli nero kolete ndagiro elio gochakoli uri yanura maswali ya igoro ndagiro talikoli ne ndagiro elio gochakoli okay ayebona kere ba chikobire ayeri orenka aiga utigale turi kwendo uko baburi nga chaikire bago chiko chikanyiranje bari chaikire bari go chiko bako kanyirunje bako kanyirunjira okay abo kanyete njira mbara bina bako bari bakwa basurumate bono so ayabona ndi go chakwanda go chirotota bono go chakwanda ngaki ngauma tekero gwachibe kire soko boko okoyene nole shuanga echimno chigo omanyete gwachikiria asoko boko kuya lakini bono rinde igobona bako baiko gwakurira bono turi kogenda opi no muri no munginoga umungino no turi gwikogendo
ito no moiborio goikoendo kobakwani ekero kiobe goikoendo ekero kiobuya goikoendo utambukite sana utambukite topic nyingi baba buba mokoyone yes tegerera ngotebi tebi bachikobire tali bokwana teba abamura mabambo ebikubepe chisebene kauka okay bachikobire bona muna bachikobire iga tato mokoyone igo bona aje bona turi koenda opi ochikochirora ngacheikire orirone embori aya bona ali koenda nkoyoko chio ki kogenda bona watashughulikia ngakia wakero bagocha koirani embori iri entangani oichene ya kabere bas bona bakoirani embori konyenya bari mbori nero ekoretu ya baibuli bona bakori embori nero ayo mwanye no gocha kori okay n'abasani bawe bijana bona iyo eri entangani turi kori okay elibuna bachikoba bona ngo chibare kwire nande embori aye korira sigeti kanyomba bu yego tiyo muzenero na kerege bakoretera oko bairera itukeri chikoiru litukeri chikoiru ndego se kwana teba naki abantu mbarokote ibako bakoira na wako aye toyo teyo bakesugurie yoko bairera ni byonse suguri nero enene kogora imana mongombe ryo musego se sutie bonga kia bone su bona embori yaye ndi gucha kuyeria kiagere gwateba ngachi embori nchiroro ibiri chikokobu yes ekobwati bona barabona bakoye wiki nabo babwate lichi kwa sababu baete embori yabo na bera ali kunesese bone bakora bwango bakosibore mokoyone tiganda rako asinaranga ndrete kugosigiki sana sigiki okay ngose gwateba kwako bamura bako bachombe yes chiachiri nechimboli chibiri nesugurieri nesuenta wicheba bla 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 okay bona kwa bachikobire aye tukaiyo no uriga aye bona ukuriere kurempese ndagereje gusega kiako bona ndagereje koretu embuli ye gocha koretu gusenga ki koretu no bokuma bweke gusi no bokima neke munu guseke kiareta bono okune kwa metenere timatu senkwanye kerete menyaboga ninyeroche inere okune kobo kumaboria neke undi ibintu mbiro undi gyonse kirari nanwa ngesibile style brand ine byo mwana tubukwane rwo mwana mokoyone bona bakoreta kurwari bokimasi butubwatindagira akika ikamwa aneri chiko lichiko kero kwanyomire ineri chiko ine embori entangani embori yakabire bona yatugocha kuri nabasani bane munaye ibona abasani bane tukuri nabona abayibori nkori bane street tense very smart very accurate very intelligent mokoyone okay bona mokoyone liswali ndira gwateba nga bachikoira ni bukima bakaira baretira ubutangani nande baretira ubwakabire okay mbarareta ngiokora ayono okuganya because togo force okuganya togo force ya lakini bono ari nabo babwate litengorire likongo gusinga kegoteba gusiga goteba mbarabu muna kwaira iga abagokoira bakoretera bakaumate bakonyenya bakakambori kali bakakire ntu giacha bakoretere bayegete kurwari baka no mabarugete kurwari basambete igomini sio moise koyo batamati kuruga no problem abwaro tinda tinya kobori bakoretera ubukima yes riri bakoretera ubukima ubutangani ubwakabere bwanyuriru yani without any problem ngakyo gokora okobubwati tokunyara okobeka chibuti tokunyara kobubwati asesa oli kelikero kimbake manyete nambara bomba gwanja sese rarire nde mborieri kwa sababu mborieri kwabaete goikonye makinereri mokoyone tigana rakuburi baikire giga nonye kinde ga sukuru boy umaete tigango tebinga ki enaranga nonye nabeire iga na gotagotire na gundire ngake sabu ngatiga ngake sabu yoko ende sukuru bona kongo gotara ne kenyasa teresino ene problem arafu bona ngokuburi ubukima bolia bwanyuri rupito totali mbanya koreta hata baisirinde bona nse bunire kabirenga na matanga abeire nonye tute for example no muise kobo uralire gusto tebe nonye naye kwaralire bukima umburacha how comes ngagira kore bona emboli no baete emboli nyako baete baisa bakora igo bataracha bamaete nga isa ko bagusina atimoka special gante esikatikiri umaete bona ndi gocha kuba bidi erete shide nga bona bakora bwangu
bari gotiga wiki chere bakora mbazda ubango wiki yentangani yakabire bwachire wiki yentangani yakabire bwachire okay bono nene mbarareta no problem mugakarine sajide kwararire muraja okay ngaki gocha yaba to mba kunyara goika chinga keje nabangaini bali baisa kora gwacha korwa nabo koretu bwangu baisa kora gwacha ko yega wachakire kwa neji bora no bakoreta nabo koreta no chobori korwali kori kobo kuno bora kwa bokuna okay no problem mokoyone arafu bono mokoyone chomberene bora gwaka ndibuna kwa resire whichever whatever there is no problem kwa raza kora duniani bono kwa guliro mokungu ndende bunere nde kalia okay musubati ndende baro kwa more there is no problem bono nko ende ule kuba kwani mokoyone yes okay bono mokoyone gwikire gali sobo mukao kwa ikire nko bakwani ule kwa raza kora duniani nyokobia ranga kyuko mokwani nyokobia ara keroko mokwani konsa Forest Gambo nkwani amna mura kwani nyokobia satiane bungire tabwana dikoroge kubakia okay anko mokwani kwa umbali mama mbio okay akabako bekirtega iga mnandi mokoyonega ya yo werto kubekiraga okay uko mokwani nama okabire nande kumosagusa yo kumote mama mbio diamond nyokobia toko mwa hagi nyokobia uko mokwani burongi uko mokumba tama kubiera nonya amaskani mama nakekwera kwa rwirege sielie kingao ngine nyanga yane okay there is no problem okay bono yaikirinde bono mbura kwa mkwani na maskani there is no any problem bla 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 kwa raza kura duniani okay bono yaikire ngoso bono nyumba ko henda bono rinde gose bono gwikoso nyumba engera bune yigo mugaso buno yiga aigo batekirie kiya sana mokoyone kiya sana kino gitugurengere bona na bongo gotugure okay tensiki okay nare go bono waikire nde garia bono nyumba utakire gosoa masaliti nyumba gosoa umurangu noro oyo mate no yo bweri ayo gosoero yo bweri whatever oyo boronge turanyo yo mate no yo bweri noro oyo mate no yo bweri okay oyo mate no yo bweri noro rio bano mine no chimna mwana oyo mbweri murangu noro mata ori orario bono uri kurumate bono ngosoera gabana mbiyo soera karona soera ira no chikeroge kumna kerega bwidrisi yanere ari no ngo ikaransa tindi kogenda munyi ne chombe wakane no takana kogenda ko munini nabo gwikaransa igo kwenda guchise nyoko timari ko gwikaransa iga weri okay bono mokoyone sababu gosoera style yani amachikai bona amachikai bra yo bwiri yo buronge nini na yaki aina maskani kwanza amaskani na maskani morangu tingo soeri ya togoso okay bona mokoyone wasoire bona ane kia wana teba kia bwiri kwana teba na so watana ndo ikaransa asigiti ogo ikaransa bwiri yao turi kwenda kuchimoini okay bono bachire baikaranzire endagere yachire chochiro yani ndagira nchi kwane ndagira na igumira mate okay no problem okay bono endagere yachire gigabu ndagira buna yachire iga baretira kanyama kemburi okay baretire nyama ya ng'ombe kiro na ntaria yemo okay mokoyone bono baretire kabiringa buna igigabuga okay nesunera akango konkara kakia kango ko wi mokoyone akango kabekire chinyanya very smart jirute iri style brand gakozire chinyanya iri style brand akatungu akayarale wi mokoyone ndagira kiurali gabono igabu nabonkori obokuma nenyama enyama wetani abu enyama restiu kuichende nyama ye ng'ombe nyama ye mburi ngoko tinkuri
Nyama yembori kwazere magwe na makera yo. Neba makere. Ine ronkori. Kaki engoko iri Friday. Engoko turi kuri bonyoko biara, engoko, chingende, amapera, omosi. Okay. Tubwene tikuri bonyoko. Bono gwatambiri sana topic moko yono na gutara. Litaka ni moko yone. Mbali kambali gitiga turanyora kiri turabika na gutukwa abukwari kamba ntumbaro na utogote mbaro bakwari mbaro. Okay, mbali konya kwari kalindi gaturi bona ntugo kwa baite kwi moko yone neta kirime tukuja kwa batira gwatambiria mangana abetereri boro twariki kwari kalazi ekiagera jerete gosino no musino ura igaturabike mboto umusi na gutukuriya na amapera naro ayanda ali matari kwari gukana njemo yogo gote gwacha goteba gaki musto kuri gwate amapera to kuri bono twajira bono okay bono gali nyumba gwatebire ngoko tiri kuri egwa sababu ne yake ngoko tari kuri eri mukoyona sababu entangana abagusi babegete ngoko negente kesana ogende gusembogere no baburetie ngoko lakini ogende bosigisi umwana uri utararuka utarachiburu embeke boro nero gokoraki okonyenyeru engoko lakini umwana omugura gwenda bosigisi egento okonyenyeru nembori sauria no muntu omonene embori mokoyana no kore bakonyenyenya bari bande bakonyora rinde bari okay no problem lakini gwatebanga engoko tekuriegera kero gwachire maguta motwe mbura kwa nkonyenyeru etwania bamura bange mapema baria kwa makoragi na kwa straight ro cha kurunyomba umaite togo so mwiso never paka muna intuitu abetange miaka ibiri ande kero cha goso igwo goso nyama gosenagi ne ngoke konyenyi lakini ogoso na ndira abwisi na gotebyuka esikati turi gwetani bono mokoyone gwatebire ngoko na gantagake akantaga kengo kori tuonirira nyenyu kabisa ngoko buri gese pene ngoko buri ge kubepe ikine ngoko ine ngoko okay gosene betuani gatonyebeke na betua nere yu igoto ukuri aya okay no problem toiche bona asenale kwachanga kingana ne chingende ande to ukuri chingende imagine chingende chingiya igachi chingende chibwata abayibori baitumba abwate unaelewa nkorengi guru ye chingende akero kwari muna chigo korenda maskani inatakire koba amapere kero kuri gosomo sio kongongori abayibori bao asinaro gwante bia iga chingende style ne chigo korenda chetinda amanya ngoto gotichirenda okay okonya gotebia bagisangi okaga imbrebo ne ratu mapema enda gegere ikotu ara maskani na kike kogera bakoereta maskani na geko eru karanza ero na maskani ya umuno mu yani ngoise koli chingende uramenyo kike baraboire boye kogotigete nyoko byara gochiana okay abwara na akubwatire mama ke muntu na akubwatire okay arafu tumanye gocha nkwari gukwana umusi ngamusi to ukuri why umusi bagotekera ukuri umusi okongongori abayiburi okongongori nyoko bya okay kero ukuri umusi okongongori nyoko bya okay tote bono Forest Camp nyoko byara taiyo nyoko byara na rengo abetabo umuchi oyo nuro yes yani osigete to ukuri umusi to ukuri ngende nyobungo nyoko byara na abona atabo okay ense yenense mama ke nyorete ngekero usema akubyara nyoriro bokongu ogotenga boina mbokore mu bantu kibatayo abakoba batayo yes nuko enda mutwenete koba muiko mwanyoro boina nari bwakori kwaremiru ande muri goiko inu okay haya akonyora tambe sana mwancho murigerige tembe television net kwa kyo moroberi nabako aje to base ko twara kwasi any time any day no worry every day kwikarasima bakorire moroberi yogo eli tukoriawo ndiroro azuri bamindo manyabako abeze abari bamindo manye binyoro abeze ochoroke bamindo manye binyoro abeze darira bako azuri bamindo manyabako abeze abari bamindo manye binyoro abeze ochoroke bamindo manye binyoro abeze darira bako
Okay. Omwanchu muligereria ogetembe television network. Ese nesesi tarira bako neba naye tarira bako mapema igera bako bao bakumanya bamanyano na baigwa bamanyano na whichever wherever ntatengo tebina na kore ensemeli entangani na kore party entangani style brand ekiagara ku mugako yo David ni gako toeresa ga ngatu kuri ngoko to kuri irana secretary endera akuru kwa Alfred Wasembera naigure omugako yo igokoro kunere Alfred Mbera aka whatever umongina Morini aka Morini mapema Morini umongina waje utwakore kingese gerige tangani lakini tingo tiga kokoraki tingo tiga kogendera kumbulia yanda mange mbuate tinda kora na monere kiagera ninki naigwa gotebanga tuli ngoko tuli chingende tuli ripera tuli omosi wi ngana nyoko biaro kumukwane style frani what is this mechanda inagani bona abana baito bono mbaje banyale mechanda buneyo mbaje banya chieni si mbanyale kabirenga buneyo nga bono nga makobiara uikumukwane style frani nga antuli ngoko okay bono ntete koirana immediately on the spot as Alfred to tebi na ende guchine aya Alfred na chira sore immediately nale goyaragani ayo wete mapema kukarasima tukwanire amen Alfred Jesus Christ si fanta ekwairesa nga nyoko byara tokuli musi asali nande tokuli musi sobo mukao nyoko byara botabo yani isako nyoko byara rali tekale ngai gostiri mostokoli bona ata yole ngai ngole ndoko ngongole richi kondiro maskani guikatonya tware ari no nyomete kuru ari no mukani yes eresa koba nyoko byara no moni bwe mesi bona teresino ne problem mesi nkoni gwere nanda ata waisi tonyuometio asa koneri torochi ga wate ba kuru kunga kiasa gange sobo sobo muka unga kia kuru ngeteri bona nyoko byara nkoni ale mesi bosonga ali tari roso muka kwarari kwa igura gakiugete frani urara price ya maino no mosi okay nande sajile tali erebo no rabo kono ere iri umuntu frani okomokonya kono kwaguri romosi ngonya koli urendo yikorwa abonyoko byara ngakiokora ugo omosi omuntu romo nene kabisa taira isi uranyora ukuri omosi uyana nyugure ukonyoiranga muchikori nabana bawo gusene family yao to gocha kori mos unless utoranyo marori uregicha because na konsano ikaranse kori omosi makayane yani omineti dagi nga omosi oro obwerente kubora mwachi kolira nyomba imwalira nyomba guseno nyobogori na konsano ne bando maete konyeria nkorori none ndekero kwanyegorire aboko nyamba ro konyora kwatene ne kaveri yae kwanyora gukuri gose kwanyora ndo kuguru kunyebeka imo musigo bando gose kuguru ukobungurura iga kukuri kwaraza akora duniani akama akigwa kinete okay ngakieri eto twakinete yabwa tobo kongubwa lakini kwagurira musi kwarare nyoko byara ngori kurwari ngakyo kora musi ukogori abacho kumukwana ni mama mbiyo karati azirarumba jite tegeraje nteto bwati movie you know toraze movie tegerango tevi ni kama video okay mukaungu anyoko byaranga uri kurugaria no musio bwato genderete kubweri mapema kwa morore butu nkiokora ngetokoira ninserete koira ninsebone sauri muhobera na mamo mino okonyoira niso tigocha gukwana otiguterisa tari okobeka muko chake okonyobwa takaboko munore okay no problem kwa raza kwa duniani lakini majika na makongo mugaka abwata Alfred pone riga Alfred mokoyone aso bwenge tigango kwa machibu imiti atironte sport riba okonya gwechanda tauna gwechanda bigusie binkale bialingi bigusie bono gati biyo okay lakini nene asenje bono gukwana kale yane nko ibona majibu chingende nabo ukoria lakini ukori korbuo
gote gwateba ngauyaria ngochane kuri gochikebara tari kebara maskanaro igona bwate sababu bono chingende chikongonte kurbu chikirenda chikirege kuba mapema ya muya kero we prepare gochiso moibori no maete na kyo we prepare nabo goikari bonende bone gosarekero bobe mono suti yao nabo begete ndio gusagara bokore mereri kaya gusarikira bokore mereri kiara bono bokore mereri mwana bono koreki okay bono mokoyona ni giri nande ngaki onyene emesie kwana teba bwera bweri kurubu waje kabisa isanege kuba ogende so emesie ro bweri kurubu omaye koende tebwati pushi onyene ngoko nyeko kali kurubu okay lakini tikana kubuli mokoyona bono turuji ngoko turi kuri mwanyo kobyara okay mokoyo nyomerete bono bwate mwisuko mwabo na bwate mwayense mamuina tinkoli na enu anchete ngoko tinkoli karaigwa no rafeti ngoko no rafeti sana you rave go within the compound engima okay tinkoli aya tikango tebiga igabu njebaro tikana de kwana njebie kalende toro chinyo na chire somo mokungu ne chinyama bambe kirite mesa chinyama chieng'ombe chimbuli kurakuru gochiabu kurakuru koliegwere orona bokoli gento ke nyama gorabere tinkoli engenyoni bono iriga oyiga nyomete mwese ko mwabo iga alima alinkomotebi mokoyone vipi how do you do what you have to do ngire mwao angire mwae anyenye ngoko ari nonko yesaburira kabisa nsaburi moko yo momuro minetia moko yo no momura wan straight mari mwaje tingo kontengo ya ki ya oino mochi ichikeliri kon kweli abolire gotari ndutu ari begete ejisokoro chitu bona moko yo nira isako ba urumogiro bwengoko yani utari bwengoko urumogiro bwenyama ye ng'ombe kumatumbu kone headbox yani ngakibako yeruka motu ng'ombe nyama yo motu ng'ombe abwasi babwate tang yani rumimi okay interest no problem arafu ano tomanye goicha urumogiro bwemboli emboli gochikanyara kuigutame paka none nyama boli gochikora kuigutame naye kwabairire temboli ejo okay tomanye gocha bono gochikorie liensu okonyara muna lirubi okay bone ngoko ogochikanyara kuiyake heti butu gocha bunu bono igo tokori ekabichi ba korose tu ba korose li kabisi gozenye ni chindi chance gosinsa goseli nago tokori egiye magayane se yazarigire ese yatekiraye ese yabwerekire bado let me ask you kabisa pisiriasi obairete chombe obairete ng'ombe nantaria yemo ogabakobera life and direct okabairira chimboli muna kwabairira chimboli arafu omanya goikororo noromogiro bwe binte ibyo ukukori binte bya okay engoko niriga arafu omanya gusaba esuguma bakwa omoibori okinete chingaki chiri chinkoro esuguma rakwa goserina gostinsa okay tago kwangoko esuguma otitole esuguma makoro bwate obasabe toothpick straight toothpick kawaida asenya kabiara igona igaroria igar tomo kongu goruzie toothpick kongu rari nyama mate bibi tagete nyama okay no problem kwaraza koraruni lakini tatengo tebyo mwaka iga aki ebinte bibi ahetiru nechinga ki tigatoleme toleme riba turangiri twana twatitura rioka kwa niko nini aina mayo kwa nanko example waitabiri aya example kinimbo atabana okay oyo no murone akoro kudani otete dani tete otete umwana kabiri arafu muromo nene ali mata ali akoro kudenis tennis mokaya mumuro gatatu nero oyo akoro kiki tukabwate amura bange no akoro kwa Hilal Simba irali Simba nando yo gatano nero akoro kunas na chamana ermueta mata ali narore university kiki akoro kwa Crispin Matoke lakini esa bana lakini tiganda rakoboli kurwase
Mongi no yomo. Umongi no yomo yone bweka. Ki. Kwanyu wametengo kwa yumusararo. Kwa yumusararo baba. Mate nuruchu kubwate engoko galie konyora ekobeka magina. Amagina na 14. Ya turagina de beyond. Papa gotenya sai tata. Amen. Thank you very so much. Bono ga bumbuya. Okay. Tuna engoko te. Omwana oli na nyomete. Oyo na nyomete no na nyomete. Lakini tindi gotacha mwabo. Tete ngotebi bono. Bona nda maswali nda achakire. Maswali tete ngotebi ekene. Tindi gotacha mwabo. Okay. Ngokoboli nkiutachire kiara gutena abana bao. Gwateba tete ngoyo ga. Nkiutachire mwa. Tinkogenda. Agote mwao. Mwana. Igabuno koboka iga otete gosoyo. Oya. Muri kumirana. Tukumirana guys. Ka tukwana ni lakini mwa nyumba ali tingoso. Asiki utasoere. Na watu wanyore to rosirigo gosaba ibuli baito na bato pangite. Nonye ninjo mwenye na kerona achiete maguta mutu. Nyumba mwa mama tinsoe. Togosoa. Okay, iraisa koba. Umwana rende otete bono mwetanire. Mwetanire chi meme. Okay, uminyo Kristo je soire mwae. Umai kurogo tebirita kucha kamu. Igota gosoa. Tingosoa. Ukaugete. Ya tingosoa. Ya dada. Kwanza inche akera binyoko usitu amachana nere. Ingo chiko koronyo mbugata akiri eretu mama. Njochi okoge chiri. Oborogo ikira. Ya. Kera koge chiri ayo gosoa nyumba muno mugaka ukire nyumba. Ukiro tegerere. Utegerere. Ukirga ukaugete. Akora amete zare lakini ukaugete. Na magote. Ogukira pi. Ogukira. Gobana toko enda. Toko gendo. Okay, lakini moro nendo mugaka. Aso morobeli bwabako. Ngaite nkurigere getembe television network kitali. Kwanya korro morobeli bwabako. Konyorande. Yes, rei tukoria lero nayo le TV yaito ya getembe television network. Nteto nkwaniria abantu no nyemba biri batatu gigaria. Ango kwani omwanchione urumurwire ukurukumori muige ngo bale biya mbera nkwani mokoyone ngo kwani yo moyo mokoyone Fred Ondieki na mokoyone Irene na muswati ominto gerete kinde ukuruku Benventure morakuru na baigubane bonsipi igo gwakuri na bamurame no bari anda sikaze ni cyane cousin yane James Maobe, Andrew Mageka, Bernard Otuori, Julius Omurwa, Henry Mageka, Peter Muchama na Kennedy Omurwa. Rieta lyango kiri Mageka. Omwanchi omurigererio getembe television network kionga kia mamugusio mwaka chemisi onkoroge bacha somororwa mako aye tatengo tepantu kurago talinde papa pupa mama asomorobeli bwabako morobeli bwabako turi koera no neva turi koera kegera bako nabangi bono tatenkoreki tatenkoroki asengu koira naende talira bakomere moteko era. Okay. Kazuli bamindo manyabako benze abali bamindo manye binyoro benze ochoroke bamindo manye binyoro benze